Ai, lalais de'it. Mande sejarah. Mande sejarah. Mande sejarah. Mande sejarah. Mande sejarah. Mar, lima. Mar. Batalhaun. San, three, set, up. Go. Down. Three. Set, up. Intervalu abertus. Pela direita filar. Aí. Abertu. Filar! Frente! Filar! Frente! Kaas! Aí! À vontade. Kaas! Aí! À vontade. O comandante das forças em parada toma posição. Os comandantes de batalhões mandam sentido. Batalhaun. San, three, set, up. Down, three, set, up. Númeru, arma. Dá licença. Primeiro batalhão está pronto. Mano, César. Dá licença. Primeiro batalhão está pronto. Mano, César. Batalhão. Mano, César. Prender! Arma! Kaas! vontade. Parada! Ei! Sai! Up! Ombro! Ara! Suspender! Ara! Deskansa! Ei! À vontade. Integração do Bloco de Guiões das Unidades e Serviços da Polícia Nacional de Timor-Leste. Comandante das Forças em Parada ordena. Parada! Ei! Sai! Up! Ombro! Ara! Avansa bloku de guiões da PNTL. Kontinénsia. Bloku de guiões PNTL. Aprezentar. Ara! Ombro! Ara! Parada. Suspender. Para. Deskansa. Ari. À vontade. Convidamos os distintos convidados, minhas senhoras e meus senhores, para se levantarem. O comandante das forças apresenta a parada e segue-se a passagem revista às forças em parada por Sua Excelência, o Primeiro-Ministro da República Democrática de Timor-Leste, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, acompanhado pelo comandante de parada, Superintendente Euclides Belo. Parada. Ari. Sein. Aut. Ao Primeiro-Ministro. Apresentar. Arma. Ombro. Arma. Vossa Excelência, Dama Lisensa, cerimónia 25º aniversário da Polícia Nacional de Timor-Leste está pronto. E parada pronto para inspecionar. Vossa Exeléncia, inspesaun parada está concluído. Pede atu diresaun manda deskansar parada. Parada. Suspender. Arma. Deskansa. Ri. À vontade. Convidamos a mesa de honra e os excelentíssimos convidados para se sentar. Hoje, dia 27 de março de 2025, vamos comemorar o 25º aniversário da Polícia Nacional de Timor-Leste. Estão em parada dois batalhões de forças policiais, sob o comando do Superintendente Euclides Belo. As forças em parada estão organizadas da esquerda para a direita do seguinte modo: Bloco de Guiões das unidades e órgãos da Polícia Nacional de Especiais, um pelotão do Batalhão da Ordem Pública e um pelotão de Batalhão de Patrulhamento de Fronteiras. A terceira companhia é composta por dois pelotões da Unidade Polícia Marítima, comanda pelo Superintendente Assistente Zeca da Costa Mouzinho. A quarta companhia é composta por um pelotão de polícia de feminino, um pelotão de trânsito e segurança rodoviária. A quinta companhia é composta por um pelotão de oficial polícia suku, um pelotão de reserva intervenção rápido, comanda pelo Superintendente Assistente Zoni Barbosa. Um pelotão na retaguarda é a Banda da Polícia Nacional de Timor-Leste, comanda pelo Inspetor Helder Francisco Guerra da Silva Araújo. Vai dar-se início à cerimónia de comemoração do 25º aniversário da Polícia Nacional de Timor-Leste. O comandante das forças em parada manda sentido. Parada. Ari. Sei. Au. Ombro. Ara. Seguidamente, vai proceder-se à integração do estandarte nacional da República Democrática de Timor-Leste, acompanhado com o hino nacional Pátria, Pátria, tocando pela banda da PNTL. Convidamos a mesa de honra e os excelentíssimos convidados para se levantarem. O comandante das forças em parada ordena. Avansa o bandeira nasionál. Marcar! Marcha! Atensaun. Direita radar. Markar. Pás. Atensaun. Altu. Vilar. Frente. Estandarte nasionál, atensaun, prontu! Com tenência ao bandeira nacional. Apresentar arma! Ombru! Arma! Atensaun. Eskerda radar. Markar. Pás. Frente. Marxa. Atensaun. Terus. Terus. Parada. Suspender arma. Um minuto de silêncio. Convidamos Sua Excelência, o Primeiro-Ministro da República Democrática de Timor-Leste, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, para dirigir um minuto de silêncio em homenagem aos heróis tombados pela pátria, tocando pela Banda da Polícia Nacional de Timor-Leste. Ita hotu-hotu ne'ebé iha resintu ida-ne'e nia laran, hakru'uk, fó respeitu ba mártires no eróis sira ne'ebé mate hodi ita hetan ukun-an, to'o ohin loron ita selebra daudaun aniversáriu PNTL nian. Husu ba eróis no mártires sira atu iha nafatin polísia nia kotuk, hodi nune'e bele proteje populasaun, serví nasaun ida-ne'e ho di'ak, ho integridade, ho onestidade, hodi respeita mós direitus umanus. Minutu de silénsiu, hahú. Minutu de silénsiu hotu ona. Convidamos a mesa de honra e os excelentíssimos convidados para se sentar. Parada! Deskansa! À vontade. Condecorações. Entrega de insígnia. Seguidamente, vai proceder-se à entrega de insígnia da Ordem de Timor-Leste. Convida-se Senhora Lídia Neves para proceder-se à leitura de Decreto Presidente da República Democrática de Timor-Leste. Comandante das Forças em Parada, manda sentido. Parada. Ari. Sei. Au. Deskansa. Ari. À vontade. Decreto do Presidente da República, número 18/2025. Condecoração com o grau insígnia da Ordem de Timor-Leste ao chefe da Polícia República da Indonésia, General da Polícia, doutor Listio Sigit Prabowo, M.Si, ao Comandante-Geral da Guarda Nacional Republicana de Portugal, Tenente-General Rui Alberto Ribeiro Veloso, e ao Comissário da Polícia Federação Australiana, Comissário Rhys Kershaw. Considerando a importância da Ordem de Timor-Leste, instituída pelo Decreto-Lei número 20/2009, de 6 de maio, como uma forma de reconhecer o mérito e a dedicação daqueles nacionais e estrangeiros que em suas atividades profissionais, sociais ou mesmo em atos espontâneos de heroísmo ou altruísmo tenham contribuído significativamente para o bem de Timor-Leste, dos timorenses ou da humanidade. Os serviços prestados pelos nossos amigos estrangeiros no âmbito das relações entre Estados, no sentido de promover a amizade entre os povos, são cruciais, contribuindo também para a paz, a estabilidade nacional e o desenvolvimento em Timor-Leste. Timor-Leste conseguiu ultrapassar diversos desafios e alcançar sucessos em várias áreas de desenvolvimento, graças também a uma série de atividades realizadas pelos nossos amigos estrangeiros abaixo referidos durante as suas missões de trabalho dentro e fora do nosso país. Muitos timorenses beneficiaram dos esforços que eles promoveram no passado e alguns deles ainda continuam a fazer tudo o que é possível no sentido de contribuir para o nosso desenvolvimento nacional. Os serviços já prestados por eles merecem ser reconhecidos e valorizados pelo Estado. Face ao exposto, o Presidente da República, nos termos do artigo 85, alínea J, da Constituição da República Democrática de Timor-Leste, conjugando com o artigo 2 do Decreto-Lei número 20/2009, de 6 de maio, decreta. São condecorados com o grau insígnia da Ordem de Timor-Leste o chefe da Polícia da República da Indonésia, General da Polícia, doutor Listio Sigit Prabowo M.Si, e o Comandante-Geral da Guarda Nacional Republicana de Portugal, Tenente-General Rui Alberto Ribeiro Veloso, e o Comissário da Polícia Federal Australiana, Comissário Reece Kershaw. Publica-se o Presidente da República, José Ramos Horta, assinado no Palácio Presidencial Nicolau Lobato, em Dili, no dia 18 de março de 2025. Convida-se o Excelentíssimo Comandante-Geral da Guarda Nacional Republicana, Tenente-General Rui Alberto Ribeiro Veloso, para estar no tribuna. Convida-se a proceder à imposição da condecoração Sua Excelência, o Primeiro-Ministro, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Seguidamente, promoções. Vai proceder-se à promoção de membros da PNTL. Promoções. Seguidamente, vai proceder-se à promoção de membros da Polícia Nacional de Timor-Leste, através do regime transitório previsto no Estatuto dos Policiais da PNTL, aprovado pelo Decreto-Lei número 35/2024, de 18 de outubro. Os membros da PNTL que vão promovidos. O posto de superintendente assistente, 120 pessoas. O posto de inspetor-chefe, 211 pessoas. O posto de inspetor, 228 pessoas. O posto de superintendente assistente, 793 pessoas. O posto de sargento-chefe, 817 pessoas. O posto de primeiro sargento, 569 pessoas. Com o total, 2747, 47. Comandante das Forças em parada ordena. Parada. Ari. Sei. Au. Avansa ekipa promosoens da PNTL. Parada. Deskansa. Ari. À vontade. Markar! Pas! Vossa Exelénsia, dá licença. Reprezentante da promosaun está pronto. Konvida-se Asistente Superintendente Augusto Tilman para fazer a leitura da promoção. Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, Nono Governu Konstitusionál, Ministério do Interior. Resolução do Governo número 19/2025, de 25 de março. Modalidades de promoção transitória dos polícias da Polícia Nacional de Timor-Leste, previstas no artigo 155 do Estatuto dos Policiais. Atendendo que o artigo 155 do Decreto-Lei número 35/2024, de 18 de outubro, Estatuto dos Polícias da PNTL, prevê um conjunto de modalidades de promoção transitório, abaixo referidas e através de quais se pretende resolver alguns dos problemas e injustiças criadas ao longo dos últimos anos e que têm gerado algum descontentamento e desmotivação nos policiais da PNTL. Considerando que a primeira modalidade de promoções transitórias está relacionada com a situação dos polícias que possuem uma antiguidade superior a 10 anos no posto atual e que pretende reconhecer e valorizar a experiência acumulada e a dedicação continuada ao serviço, permitindo uma progressão para o posto imediatamente superior. Tendo em conta que a segunda modalidade de promoções transitórias, prevista no artigo 155, está relacionada com a promoção de polícias com estatuto de antigo combatente da libertação nacional, reconhecendo assim o papel histórico desses polícias na construção do Estado timorense e valorizando a sua contribuição continuada, agora no contexto da carreira policial. Tendo em consideração que a terceira modalidade de promoções transitórias está relacionada com a promoção dos polícias que, durante a crise de 2006 a 2008, mantiveram-se no desempenho de funções, manifestando uma conduta de extraordinária abnegação, lealdade e proteção dos órgãos de soberania, reconhecendo um período particularmente desafiante da história institucional nacional e valorizando aqueles polícias que permaneceram firmes no cumprimento do seu dever. Considerando que, neste âmbito das promoções transitórias, a quarta e quinta modalidades contemplam os polícias que frequentaram o curso Intensive Transitional Training no primeiro e oitavo e os que frequentaram a classe 1 até a classe 25. E ainda os polícias que frequentaram a classe 26 até a classe 64. Com idade superior a 50 anos, o artigo prevê também a sua promoção numa medida que conjuga a valorização da formação com o reconhecimento da senioridade. Atendendo a que a última modalidade de promoções transitórias prevista é a promoção dos polícias que, com o posto de agente ao subinspetor, desempenharam cargos de chefia no tempo da Administração Transitória das Nações Unidas em Timor-Leste, abreviadamente UNTAET, na sigla em língua inglesa, reconhecendo assim o papel crucial desempenhado por estes na fase inicial de construção da instituição policial. Assim, o Governo resolve, nos termos da alínea C do artigo 116 da Constituição da República e do artigo 155 do Estatuto dos Polícias da Polícia Nacional de Timor-Leste, aprovado pelo Decreto-Lei número 35/2024, de 18 de outubro, o seguinte. Um, determinar que, A, os polícias da PNTL com uma antiguidade no posto atual superior a 10 anos são promovidos ao posto imediatamente seguinte. B, os policiais com estatuto de antigo combatente da libertação nacional são promovidos de acordo com o tempo de dedicação exclusiva e o grau conforme as seguintes submodalidades. Dedicação exclusiva pelo período entre 0 e 3 anos. Dedicação exclusiva pelo período entre 3 e 7 anos e 4 a 7 anos, terceiro grau. Dedicação exclusiva pelo período entre 8 e 14 anos, terceiro grau. Dedicação exclusiva pelo período entre 8 e 14 anos, segundo grau. Dedicação exclusiva pelo período entre 8 e 14 anos, primeiro grau. Dedicação exclusiva pelo período entre 15 e 19 anos, terceiro grau. Dedicação exclusiva pelo período entre 15 e 19 anos, segundo grau. Dedicação exclusiva pelo período entre 15 e 19 anos, primeiro grau. C. Os polícias da PNTL que durante a crise de 2006 até 2008 mantiveram-se no desempenho de funções, manifestando uma conduta de extraordinária abnegação, lealdade e proteção dos órgãos de soberania, são promovidos com base na seguinte classificação e submodalidades. Um, nível de risco alto. Inclui os polícias destacados em zonas geográficas locais identificadas como epicentros de crise, onde houve confrontos armados e distúrbios civis graves que exigiram reação imediata para restabelecer a ordem e risco direto e continua a integridade física dos polícias da PNTL, incluindo ainda os polícias que neste período foram colocados a desempenhar funções de segurança e proteção aos órgãos de soberania e outras entidades relevantes. Polícias que sofreram ferimentos físicos ou de natureza psicológica e ainda aqueles polícias que executaram operações policiais de natureza diversa e situações críticas e de elevada perigosidade divididos em: um, risco alto, A, polícias com ferimentos com gravidade ou ligeiros, aleijados e polícias responsáveis pela segurança e proteção do Presidente da República. Dois, risco alto B, polícias responsáveis pela segurança e a proteção do Presidente do Parlamento Nacional, do Primeiro-Ministro e do Presidente do Tribunal de Recurso e outras altas entidades e ainda polícias que sofreram danos psicológicos. Dois, nível do risco médio. Inclui os polícias com funções de proteção dos membros do governo, do pessoal diplomático, no Comando Geral da PNTL, no Comando do Município de Dili, Serviço de Migração, Centro de Formação da Polícia, unidades da PNTL, Comando Conjunto F-FDTL e PNTL. Três, nível do risco baixo. Inclui os polícias destacados em zonas geográficas consideradas seguras ou com baixa incidência de violência durante o período da crise, sendo este dividido em: um, risco baixo A, funções no Comando Regional ou nos comandos municipais da PNTL, esquadras e postos dos municípios de Lautém e Manatuto, RAEOA e Ataúro. Dois, risco baixo B, funções nos comandos municipais da PNTL, esquadras e postos dos municípios de Aileu, Ainaro, Baucau, Bobonaro, Covalima, Ermera, Liquiçá, Manufahi e Viqueque. D, Os polícias da PNTL que frequentaram o curso Intensive Transnational Training, primeiro no 8 de classe 1 até a classe 25, são promovidos ao posto imediatamente seguinte. E os polícias da PNTL que frequentaram a classe 26 até a classe 64 e que possuam idade superior a 50 anos são promovidos ao posto imediatamente seguinte. F. Os polícias com o posto de agente ou subinspetor durante o período de Organização das Nações Unidas em Timor-Leste, quem exerceram efetivamente cargos de chefia durante este período, são promovidos para um posto atual que possua equivalência na atual orgânica da PNTL, conforme a previsão legal do Decreto-Lei número 34/2024, de 18 de outubro, de acordo com as seguintes submodalidades. 1. Polícias com o posto agente que exerceram os cargos de agente da ligação, chefe de equipa, segundo comandante de posto, chefe subseção, comandante de posto e agente regional de migração, chefe de secção, segundo comandante de esquadra, comandante de secção e comandante de pelotão, comandante de esquadra, agente de ligação migração nas embaixadas e capitão de embarcação. 2. Polícias com o posto de subinspetor que exerceram o cargo de: 1. Adjunto de diretor de departamento, adjunto do diretor de departamento de migração, adjunto do comandante de distrito, comandante distrital de administração e de operações, comandante de companhia, segundo comandante de unidade e comandante de esquadra do tipo A. 2. Diretor de departamento ou direção, diretor do serviço de migração, comandante de distrito e comandante de unidade. 2. Determinar ainda: A. Instruir um membro do governo responsável pela área de segurança interna, no sentido da implementação de todas as modalidades de promoção previstas no número 1 da presente resolução, de acordo com o disposto no artigo 155 do Decreto-Lei número 35/2024, de 18 de outubro, Estatuto dos Polícias da PNTL. B. Mandatar um membro do governo responsável pela área de segurança interna para concretizar a implementação de todos os tipos de promoção prevista no Decreto-Lei número 35/2024, de 18 de outubro, Estatuto dos Polícias da PNTL. 3. Determinar que a presente resolução entra em vigor no dia seguinte ao da sua publicação. Aprovado em Conselho de Ministros em 19 de março de 2025. O Primeiro-Ministro, Kay Rala Xanana Gusmão. Convida-se a proceder à imposição da divisa. Sua Excelência, o Primeiro-Ministro da República Democrática de Timor-Leste. Sua Excelência, o Vice-Presidente do Parlamento Nacional. Sua Excelência, o Procurador-Geral da República. Muito obrigado aos excelentíssimos pela colaboração da imposição de divisas. Vossa Excelência, dá licença, que nós retiremos. Direita, bol. Ari. Inclino de marcha. Marcadór! Pás! Em frente! Marcha! À direita, tá? Depois jornalista sira, halo favór bele fila fali ba kotuk lai. Jornalista sira, halo favór bele muda fali ba kotuk lai. Marcadór! Pás! Despaxu númeru 13/MI/3/2025. Autorização para a realização da promoção por antiguidade dos agentes da Polícia Nacional de Timor-Leste. Atendendo ao facto de que, no âmbito da implementação do artigo 155 do Estatuto dos Polícias da Nacional Timor-Leste, aprovado pelo Decreto-Lei número 35/2024, de 18 de outubro, vários polícias da PNTL não preenchem nenhuma das modalidades de promoção transitória e, por essa razão, não irão beneficiar deste processo. Considerando que, de acordo com o disposto no artigo 71 do Estatuto, as promoções gerais na PNTL são da competência do Governo, do membro do Governo responsável pela segurança interna e do Comandante-Geral da PNTL, dependendo da categoria dos policiais a promover, concretamente, de acordo com o número 6 do artigo 71 do Estatuto. A promoção para os restantes postos previstos no Estatuto é realizada por despacho do Comandante-Geral da PNTL. Atendendo a que, na categoria de agentes, a promoção realiza-se por antiguidade, depende da existência de vaga e do preenchimento pelo candidato das condições gerais e especiais de promoção. em conformidade com os artigos 95 e 150 do Estatuto. Tendo em conta que o dia 27 de março de 2025 é a data de celebração do 25º aniversário da PNTL e que é fundamental realizar-se também estas promoções por antiguidade, com o objetivo de aumentar os níveis de motivação dos polícias da instituição. Considerando a resolução do Governo número 19/2025, de 25 de março, que estabeleceu, no seu número 3, mandatar o membro do Governo responsável pela área da segurança interna para concretizar a implementação de todos os tipos de promoção prevista no Decreto-Lei número 35/2024, de 18 de outubro, Estatuto dos Polícias da PNTL, nomeadamente as promoções por antiguidade. Assim, ao abrigo do disposto na Orgânica do Ministério do Interior, aprovada pelo Decreto-Lei número 73/2023, de 14 de setembro, mais concretamente na alínea D do artigo 3 e o artigo 4, com base no poder de direção, superintendência e tutela, determino o Comandante-Geral da Polícia Nacional de Timor-Leste. Despacho com data de 27 de março de 2025, com base na antiguidade superior a 5 anos e no preenchimento das condições gerais e especiais previstas no Estatuto, respectivamente nos artigos 81 a 85 e 150. 2. Não são autorizadas as promoções dos policiais que não preencham os requisitos disciplinares para serem promovidos, sendo que os polícias que neste momento cumprem com os requisitos para serem promovidos, mas encontram-se a aguardar, na qualidade de arguido, decisão de processo de natureza disciplinar ou criminal, são colocados na situação de demora prevista no artigo 89 do Estatuto. 3. A antiguidade dos polícias que promovidos é considerada a partir de dia 27 de março de 2025. 4. Este despacho entra em vigor no dia da sua assinatura. Dili, 26 de março de 2025, Francisco da Costa Guterres, o Ministro do Interior. Diskursus. Convidamos o Excelentíssimo Comandante-Geral da Polícia Nacional de Timor-Leste, Comissário-Geral Henrique da Costa, para fazer o seu discurso. Exelentísimu Señór Primeiru-Ministru, Exelénsia, ita-nia prezensa iha serimónia komemorasaun aniversáriu Polísia Nasionál Timor-Leste ba dala 25, hanesan onra no rekoñesimentu ida ne'ebé boot ba servisu Polísia Nasionál Timor-Leste nian. Exelentísimu Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, sura ho ita-nia prezensa ne'ebé importante no signifikante tebes iha intervensaun Parlamentu Nasionál relasiona ho seguransa públika. Exelentísimu Señór Ministru do Interiór, Exelentísimu Xefe Estadu-Maiór da Jenerál das F-FDTL, Exelénsia, ami sente onra tebes ho ita-nia prezensa hodi partisipa iha selebrasaun ida-ne'e. Ita-nia prezensa refleta esforsu konjunta entre F-FDTL no PNTL, no hatudu ho klaru katak ita bele asegura seguransa no defeza ba ita-nia nasaun. Exelentísimu Señór Prokuradór-Jerál da Repúblika, ita-nia prezensa hametin nafatin servisu PNTL ho Ministériu Públiku. Exelentísimu Komandante Jerál da Guarda Nacional Republicana. Excelência, neste mês de março de 2025, completamos também 25 anos desde que a GNR iniciou a sua contribuição essencial para a segurança e estabilidade de Timor-Leste. Muito agradecemos a sua presença nesta cerimónia, sendo testemunho do forte laço de amizade e cooperação entre os nossos países e as instituições que comandamos. Your Excellency Assistant Commissioner International of Police, Mr. David McLean, the representative of Australian Federal Police Commissioner. Excellency, the Australian Federal Police continues to be PNTL most strategic and important international development partners, and we are grateful for the ongoing support provided by the Australian Federal Police. Thank you very much for your presence. Yang kami hormati Kepala Divisi Hubungan Internasional Polri, Bapak Irjen Pol Dr. Krishna Murti, S.I.K., mewakili Kepala Kepolisian Republik Indonesia. Kehadiran Bapak pada upacara ini menunjukkan kerja sama yang erat, bersahabat, dan penuh persaudaraan yang lebih terjalin antara Polri dengan PNTL selama bertahun-tahun. Terima kasih banyak atas kehadirannya. Exelentísimos distintus deputadus, exelentísimos membru do nono Governu Konstitusionál, exelentísimu korpu diplomátiku sira, exelentísimu antigu Komandante Jerál da PNTL sira, exelentísimu reprezentante de entidades relijiozus, veteranus, sosiedade sivíl sira. Señores komandante no komandante sira hotu, ofisiais superiores, inspetores, sarjentus, ajentes, no funsionáriu sivíl sira hotu PNTL nian. Prezidente Asosiasaun Espoza no Maridu PNTL, vise-prezidente ho estrutura tomak Asosiasaun Espoza PNTL nian. Exelentísimus konvidadus sira hotu ne'ebé ami labele temi ida-idak. Agradese ba Maromak ne'ebé fó iis moris mai ita hodi atende atividade ida-ne'e. Permite ha'u atu hahú no espresa profunda agradesimentu ba ita hotu nia prezensa iha selebrasaun aniversáriu PNTL ida-ne'e. Tinan 25 liubá, iha loron 27 fulan Marsu tinan 2000, grupu dahuluk husi Polísia Foin-sa'e na'in 50 hahú sira-nia treinamentu no hamosu East Timor Police Service, ETPS, ne'ebé ikus mai troka ho naran PNTL. Durante tinan hirak nia laran, polísia adapta no hala'o evolusaun sosiedade nian no konsolida ninia pozisaun nu'udar ajente ida ne'ebé prodús seguransa, sempre hatudu kapasidade boot ida iha uniaun no hametin populasaun nia konfiansa. Ohin loron, tinan rua ona, ami asume knaar nu'udar Komandante Jerál ho Segundu Komandante Jerál. Iha tempu ne'ebá, ami promete atu dedika ami-nia an hodi serví no kompromisu, motivasaun aas, enerjia, espíritu misaun, no sai hanesan fonte solusaun ba iha problema. Ami mós aprezenta prioridade lima ne'ebé ami define ona i hanesan kompromisu ba ami-nia mandatu, no agora atinje ona objetivu balun mak hanesan: jestaun institusionál. Ami kontinua halo ajustamentu ba estrutura PNTL nian, ho objetivu implementa lei orgánika no estatutu PNTL no matadalan sira, hodi kontinua promosaun, rekrutamentu, kriasaun Institutu Superiór da Polísia, Akademia Polísia, Asosiasaun Espoza no Maridu PNTL, halo tratamentu saúde ba membru PNTL ho sira-nia família, liuhusi kooperasaun ho Ospitál Nasionál no parseiru sira seluk. Ami mós nafatin servisu maka'as hodi mellora no moderniza infraestrutura sira atu nune'e bele fó ninia rezultadu ne'ebé di'ak liután. Iha dia 25 de março de 2025, PNTL lansa ona sistema enkontru online, ne'ebé aliña mós ho vizaun governu nian ba implementasaun e-government. Liuhusi meius ida-ne'e, Ami bele poupa tempu, orsamentu no manutensaun, kombustivel, osan viajen nian, risku viajen, hodi konsentra barak liu ba servisu operasionál ba atendimentu públiku. Fó oportunidade ba feto sira hodi okupa pozisaun lideransa iha nivel topu tun to'o munisípiu, eskuadra, seksaun no ofisiál polísia suku. Kooperasaun institusionál. Polísia hotu iha mundu, la iha ida mak hamriik mesak. Nune'e mós PNTL. PNTL servisu hamutuk ho Polísia Federál Austrália, Polísia Indonézia, Guarda Nasionál Republikana, Estadus Unidus Amérika, Xina, Rúsia, Koreia, Japaun, Nova Zelándia, ministériu sira, IOM, UNDP, hodi nafatin hetan apoiu ba PNTL iha parte saida de'it. Timor-Leste prepara atu tama ba ASEAN. Aspetu seguransa sai hanesan fatores determinante ida. Liuhusi kooperasaun sira iha leten, konsege prepara ona kapasidade PNTL nian hodi halo servisu no mós PNTL prontu atu organiza mós enkontru hirak ne'ebé sei asume husi PNTL. Hadi'a atendimentu públiku. Ami hatene katak Estadu no governu mak ami-nia aman. PNTL iha hodi serví no proteje povu. Ami nafatin hatudu vizibilidade polísia nian iha fatin hotu, tantu ho uniforme ka ou la ho uniforme. Ami envolve an iha atividade sira komunidade nian. Ami kria atividade sira hodi envolve juventude, estudantes, emprezárius, komunidade em jerál, aproxima liu ba komunidade sira hodi hametin konfiansa povu nian mai polísia. Ami mós kria atividade sira relijiozu nian hodi hametin prinsípiu, valores, hadi'a mentalidade PNTL ne'e rasik. Parada, husu atensaun. Husi ha'u hanesan Komandante Jerál no Segundu Komandante Jerál, ofisiais, sarjentus, ajentes, ita hotu, polísia iha tanba povu. Serví Estadu no ita-nia povu ho loloos. Respeita ita-nia povu. Sira-ne'e mesak ita-nia inan, aman, feton, naan, maun-alin no oan sira. Halakon arrogánsia, foti an, la respeita ema, atuasaun la tuir prosedimentu sira. Hahalok hirak ne'e mak kontribui hodi hatún kredibilidade Estadu, imajen instituisaun nian, hodi hamihis konfiansa povu no Estadu mai iha Polísia Nasionál Timor-Leste. Hametin pás no seguransa interna. Medidas prevensaun krime sai atensaun prioridade ba PNTL, liuhusi hasa'e prezensa polísia fardadu sira, hasa'e volume patrullamentu, reforsa seguransa iha fronteira, kontrola tasi no seluk tan. Dadus kriminál nian hatudu katak joven barak komete krime, eskola oan sira, labarik minoridade sira. Tan ne'e PNTL estabelese programa polísia vizita ba eskola, polísia vizita ba universidade, polísia vizita ba uma, hodi halo edukasaun sívika, rona direta sira-nia preokupasaun, no envolve sira iha atividade polísia nian hanesan desportu, limpeza, no diskusaun sira. Ida-ne'e psikoterapia ida. Ita hahú uitoan-uitoan atu muda mentalidade sira-nian, atu respeita ema seluk, kultura hadomi vida, kuda espíritu nasionalizmu iha sira-nia an, no hadomi ó-nia nasaun. Ami fiar katak, joven sira-ne'e mesak luta-na'in nia oan de'it, sira sei kontinua kuidadu Timor-Leste nia independénsia. Servisu hirak ne'e la fasil. Maibé ami fiar katak, ema hotu sei tulun ami hodi atinje objetivu hirak ne'e. Exelénsias, hahú husi tinan 2000 iha UN nia tempu, ho kondisaun mínimu, saláriu ne'ebé ki'ik, transporte la iha, rádiu komunikasaun la iha, maibé neineik-neineik to'o ONU entrega responsabilidade kompletu iha tinan 2012, governu halo esforsu maka'as hodi hadi'a kondisaun no difikuldade sira ne'ebé PNTL iha. Mezmu ke buat barak governu halo, maibé ami nafatin husu atu tau matan ba PNTL ba buat hirak ne'ebé tuirmai. Hodi separa intervensaun polítika, prátika polítika direta liuhusi servisu operasionál sira, kria lei ka servisu operasionál nian, hodi hamriik profisionalizmu polísia ninian. Halo di'ak liután infraestrutura báziku, hahú husi OPS sira ne'ebé servisu iha suku, postu fronteira, postu marítima, eskuadras, munisípius, unidades, kuartél jerál rasik. Presiza tau matan ba transporte atu apoiu servisu operasionál sira. Melloramentu ekipamentu ba informátika no komunikasaun, investigasaun, informasaun polísia, antiterrorista sira, uniforme, aspetu legál sira, bem-estar membru sira hanesan saláriu, tratamentu saúde no reforma dignu. Maibé tenke mós iha rekrutamentu atu reforsa no iha enerjia foun ba iha instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste. Ita hotu hatene katak ameasa agora daudaun la'ós de'it mai husi krime konvensionál ka krime tradisionál sira. Maibé mundu agora hasoru krime modernu ka cybercrime ne'ebé difisil tebes atu deteta, tanba utiliza rede dijitál ne'ebé luan no transnasionál. Aleinde ida-ne'e, osan falsu, droga, terrorista, tráfiku umanu, klasifika hanesan krime organizadu ne'ebé sai mós ameasa ba Timor-Leste iha tempu agora no mós ba futuru. Liuhusi melloramentu ekipamentu no formasaun ne'ebé adekuadu, PNTL bele hasoru no responde ba iha kualkér situasaun. Parada, husu atensaun. Aniversáriu tinan ne'e mai ho ninia tema, Hamutuk Hametin Konfiansa. Ninia sentidu katak PNTL presiza servisu hamutuk ho entidades hotu, komunidade, joven, feto no mane, veteranus, líder relijiozu sira, eskola, líder komunitáriu sira, atu nune'e ita bele fornese atendimentu ne'ebé di'ak no lalais hodi hetan konfiansa hosi povu. Ita tenke unidus iha instituisaun nia laran. Dixiplina, lealdade, hodi rona de'it ba hierarkia komandu. Labele mete ba polítiku sira-nia servisu. Labele mete tan ba grupu arte marsiais no arte rituál sira. Tanba ita halo ona juramentu beibeik, maibé komunidade sei nafatin ko'alia kona-ba ita-nia neutralidade ba atendimentu sira iha terrenu. Komandante sira tenke inovativu, buka aprende barak, hodi kria atividade sira tuir sinku prioridade komandu nian iha ida-idak nia komandu. Exelénsias, estatistikamente, relatóriu kona-ba krime tun uitoan iha tinan kotuk 2024, kompara ho tinan kotuk liu ba 2023. Maibé nafatin iha nivel preokupasaun ema hotu nian, i problema hirak-ne'e labele haree hanesan simples de'it, maibé tenke hetan aprosimasaun husi perspetiva multidisiplinária no envolvimentu governu ninian, instituisaun seluk no komunidade sira hodi prevene no kombate krime. Asidente viasaun nian mós halakon vida 100 liu iha tinan 2024, ne'ebé kauza husi ema, infraestrutura, hanesan estrada no sinais sira, i fatór natureza. PNTL tau ida-ne'e ba atensaun aas hodi dezeña programa sira prevensaun ninian, edukasaun sívika, aplika lei ho forte ba autór sira. PNTL halo ona koordenasaun no parseiru sira atu nune'e implementa programa prevensaun ninian. Ohin ita hala'o promosaun tranzitória ba membru PNTL sira hotu. Kuaze liu 68% benefisia ba promosaun refere. Parabéns ba imi hotu. Diviza no farda ne'ebé ita uza ne'e povu nian. Responsabiliza ba diviza ne'ebé imi simu. Tanba depois de promosaun ida-ne'e, komandu sei jere hodi koloka imi asume kargu iha ne'ebé de'it iha Timor laran tomak. Balun uluk hanesan membru, dala ruma nia sa'e diviza boot liu fila fali ninia komandante. Ida-ne'e bele akontese. Ita tenke simu realidade ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita bolu katak mudansa. Hatudu nafatin imi-nia dixiplina, respeita malu, kamaradajen, unidade, lealdade ba superiór sira. Komandu sei kria formasaun ne'ebé adekuadu ba sira. Ho meius ida-ne'e mak bele ajuda sira hodi asegura diviza foun ne'ebé sira simu. Tau iha ita hotu nia neon katak populasaun sira hein hela atendimentu polísia nian ho profisionál. Signifika katak ita tenke hadi'a kualidade ita-nian. Ha'u fiar katak ho apoiu governu nian no kbiit ne'ebé PNTL iha, ita bele asegura kualidade atendimentu ninian. Obrigadu ba nonu governu konstitusionál, Partikularmente, Aman Nasaun nian, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru RDTL, ne'ebé sempre tau matan mai PNTL. Atu remata, ha'u kontinua konta ho imi atu ita iha unidade ne'ebé forte i servisu hamutuk. Unidade bele sai forsa ida hodi asegura nasaun no povu Timor-Leste. Na'i Maromak sei nafatin tulun ita hotu, atu nune'e ita bele serví ita-nia povu ho Estadu ho loloos no hadook PNTL i Timor-Leste hosi ema sira ne'ebé hanoin aat. Obrigadu barak. Muito obrigado pelas suas simpáticas palavras. Convidamos Sua Excelência, o Primeiro-Ministro da República Democrática de Timor-Leste, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, para fazer o seu discurso. Ha'u sente katak lalika ko'alia ona tanba saida mak Komandante Jerál da TM furak tebetebes, i ha'u subskreve ba nia lian sira-ne'e. Bele ka lae, MC? MC? Bele. Bele? Ok, obrigadu, ha'u bá tuur ona. Ah, la komprende Tetun. Oh. Sua Excelência, Senhor Vice-Presidente do Parlamento Nacional, Sua Excelência, Senhor Procurador-Geral da República, Excelências, distintos. Deputados não membros do Governo, Excelentíssimo Senhor Chefe do Estado-Maior-General das F-FDTL, nosso Chefe do Estado-Maior, esteemed guests from the diplomatic corps, representatives from the international organizations and civil society, ilustres convidados das Forças Armadas, das Forças Policiais Estrangeiras e da Guarda Nacional Republicana, Excelentíssimo Senhor Comandante-Geral da Polícia Nacional de Timor-Leste, senhores comandantes de unidades, no xefes de serviço, senhoras no senhores oficiais, sargentos, agentes, no funcionários civis iha PNTL. Orgullu tebes no onra boot mai ha'u bele selebra hamutuk ho ita-boot sira 25º aniversáriu ba Polísia Nasionál Timor-Leste, instituisaun fundamentál ba seguransa no estabilidade país nian. Senhoras no senhores membrus PNTL, ba imi hotu-hotu, ha'u hato'o parabéns. Loron ida-ne'e, loron ida-ne'e sai hanesan oportunidade únika ida hodi rekoñese no agradese imi hotu ninia profisionalizmu ho imi-nia dedikasaun ba povu Timor. Hoje, 27 de março de 2025, celebramos não só o aniversário da instituição, mas também um momento histórico de transformação institucional. A PNTL, como todos sabem, nasceu nos primórdios da construção do nosso Estado, ainda antes mesmo da restauração oficial da independência. E desde então, esta instituição tem superado obstáculos, crises e desafios singulares, dia após dia, ano após ano. À semelhança de outras instituições da nossa nação, também a Polícia Nacional emergiu das cinzas para se tornar naquilo que é hoje um pilar fundamental da democracia, ao serviço do povo. E este processo de consolidação de responsabilidades perante a segurança e a estabilidade do país não se fez sem algumas dores de crescimento. No entanto, apesar dos muitos desafios enfrentados, posso dizer que contabilizamos ainda mais sucessos. Por isso, hoje é uma oportunidade para celebrar. Celebrar não só mais um ano de existência, mas também todo um legado de superação e maturidade na prestação de serviços pelos membros da PNTL a todos os timorenses. Today, 27 March 2025, not only marks the anniversary of this institution, but also a historic moment of institutional transformation. As you may know, the PNTL was established in the early years, in the early days of our nation-building process, even before the official restoration of independence. Since then, this institution has overcome obstacles, crises, and exceptional challenges, day after day, year after year. Much like other institutions of our nation, the National Police rose from the ashes to become what it is today, a fundamental pillar of democracy at the service of the people. This process of assuming ever greater responsibility for national security and stability has not been without its growing pains. However, despite the many challenges faced, we can count even more successes. Today, therefore, is not only a celebration of another year of existence, but also of an entire legacy of perseverance and maturity in the service delivered by PNTL members to all Timorese. PNTL, hanesan ita-boot sira rasik hatene, moris kedan ona bainhira hahú konstrusaun Estadu, mezmu antes de restaurasaun ofisiál independénsia nian. No hahú husi ne'ebá, instituisaun ida-ne'e hasoru obstákulus, krizes no dezafius boot, husi loron ba loron, husi tinan ba tinan. Hanesan ho instituisoens sira seluk nasaun ne'e nian, Polísia Nasionál mós mosu mai husi akudesan, hodi ohin loron sai hanesan pilár ka ai-riin boot ba demokrasia hodi serví ba povu. No prosesu konsolidasaun de responsabilidades kona-ba seguransa ho estabilidade país ne'e nian, la sees husi susar no terus, maibé, maski hasoru dezafius oioin, ita mós hetan susesus barak. Tanba ne'e, ohin, hanesan oportunidade di'ak ida atu ita selebra. La selebra de'it tinan ida tan iha ezisténsia PNTL nian, maibé mós legadu tomak ida kona-ba superasaun ho maturidade iha prestasaun de servisus husi membrus PNTL nian ba timoroan tomak. Exelénsias, ilustres konvidadus, PNTL dezempeña ona papél ne'ebé vitál tebes iha manutensaun da orden públika, hodi garante ita hotu bele moris iha komunidades ne'ebé seguras no moris hakmatek. Kompromisu boot ba seguransa públika ne'e merese ita hotu nia profundu respeitu. Promosoens ne'ebé ohin halo ne'e la reprezenta de'it sentimentu ida-ne'e, sentimentu respeitu ba imi. Maibé mós no liuliu reprezenta devér husi Estadu. Reprezenta mós kompromisu husi governu atu promove kultura institusionál ida ne'ebé valoriza korajen, sakrifísiu, dixiplina no prestasaun servisu, hodi garante kontínuu reforsu iha kapasidade institusionál ita-nia polísia nian. Promosaun sira-ne'e ne'ebé prevee hotu ona iha ida-idak nia estatutu, hakarak korrije dezekilíbrius ne'ebé mai kleur tiha ona, hodi hametin estrutura komandu, hodi rekoñese kontributus estraordinárius no mós rekoñese kapasidade de lideransa iha momentus difíseis. Prosesu ne'ebé ohin atinje ninia pontu másimu reflete esforsu nasionál ne'ebé foin pela primeira vez akontese. Mais de polísias 2.764 mak hetan promosaun, hodi nune'e transforma kle'an tebes estrutura PNTL nian. Transformasaun husi jerasaun ba jerasaun ne'ebé hala'o ne'e sei promove forsa seguransa ida ne'ebé ho kapasidade profisionál ne'ebé orientada ho valores fundamentais hanesan ierarkia, dixiplina no integridade. Ha'u hakarak mós aproveita hodi informa katak ba públiku tomak katak prosesu promosaun ne'e hala'o tuir kritérius rigorozus no superviziona husi komisaun ida ne'ebé independente husi kualkér influénsia ho karáter polítiku ka sosiál. Ita bele temi, ohin Komandante Jerál temi tiha ona, hanesan grupus husi artes marsiais karik ho selu-seluk tan. Ne'e prosesu ida ne'ebé hetan partisipasaun husi membrus PNTL sira hotu, hodi nune'e bele garante totál transparénsia no meritokrasia iha kada desizaun. Promosaun sira-ne'e fó onra ke valoriza forma servisu oioin ba nasaun, inklui antiguidade no esperiénsia, partisipasaun iha luta de independénsia, ho lealdade institusionál durante krize 2006-2008, ne'ebé membrus PNTL hamriik metin hasoru ameasas ba ezisténsia instituisaun nian duni, no arriska sira-nia moris rasik hodi proteje povu, no mós proteje símbolus no órgauns soberania nasionais. Tanba ne'e, iha ámbitu aperfeisoamentu konstante ka kontínuu, mak renovasaun ierárkika ida-ne'e sai hanesan fortalesimentu boot ida ba estrutura komandu no lideransa ho efeitus transformadores. Transformadores duni. Tanba ita presiza la'ós de'it asegura kontinuidade iha prestasaun servisus ne'ebé hala'o ona, maibé hadi'a, korrije frajilidades liuhusi transmisaun de valores ho prátikas fundamentais ba jerasaun foun iha polísia no mós sira ne'ebé sei tama mai polísia. Progresaun husi jerasaun ba jerasaun sei hametin liután estrutura komandu superiór no lideransa, hodi nune'e instituisaun PNTL bele konta ho kuadru de ofisiais no xefias intermédias ne'ebé konstituídu ka kompostu husi profisionais ho esperiénsia barak no koñesimentu institusionál kle'an, nu'udar elementus esensiais atu asegura konsolidasaun servisus tuir profisionalizmu ho dixiplina. No entantu, promosoens la signifika de'it rekoñesimentu, maibé mós responsabilidades ne'ebé boot liután. Ofisiais no sarjentus foun sira ne'ebé sira-nia misaun maka atu lidera ho ezemplu no hasa'e padroens profisionalizmu PNTL nian. Aumentu boot iha kuadru komandu permite agora implementa reformas operasionais ne'ebé presiza hodi kleur ona. Reformas ne'e kleur ona husu hela atu hadi'a kapasidade no fó resposta iha territóriu nasionál tomak. Excelências, senhoras e senhores, eu estou confiante de que o dia de hoje assinala não só a conclusão de um processo, mas, sobretudo, o início de uma nova era para a PNTL. Uma era em que a estrutura de comando, renovada e fortalecida, significa uma maior preparação para enfrentar os desafios da instituição e do país, incluindo os desafios colocados pela integração em organizações como a ASEAN e outras organizações multilaterais. Uma era que significa melhorias na capacidade de planeamento, formação e administração de recursos adequados a um mundo em mudança, onde os desafios que enfrentamos evoluem de maneira imprevisível. E ainda uma era da melhor prevenção e combate ao crime, que contribua para o aumento da confiança nas instituições democráticas, não só através da proteção e assistência aos cidadãos, mas na consagrada preservação dos direitos humanos. O país precisa não só que a PNTL promova o bem-estar dos cidadãos, mas, sobretudo, que se aproxime dos cidadãos timorenses e dos que, não sendo timorenses, residam no nosso país. Lembro, porém, que a PNTL não trabalha sozinha. A sua capacidade e a sua segurança nacional dependem da coordenação dos esforços do Estado, do Governo e das Forças de Defesa e Segurança nos termos da lei e da Constituição. E para a segurança de todos, é também importante a colaboração nas comunidades e de lideranças locais, num ambiente de parceria que permita construir confiança mútua, onde todos possam trabalhar juntos pela paz e pela prosperidade do país. E por falar em parceria, não posso deixar de expressar o meu apreço aos países doadores e amigos, os quais, ao abrigo da cooperação internacional, têm sido imprescindíveis desde a data da criação da PNTL. Hoje celebramos também esses laços de cooperação histórica que têm permitido desenvolver e capacitar as nossas forças policiais. Agradeço em especial a presença da GNR nestas celebrações e subscrevo a condecoração atribuída. Há 25 anos que a GNR contribui para a paz e a estabilidade do país e para a formação das nossas forças de segurança. O governo da Austrália também apoiou a PNTL no fortalecimento das suas competências e capacidades através do Programa de Desenvolvimento da Polícia de Timor-Leste, que está em funcionamento há mais de 20 anos. Timor-Leste também agradece à Nova Zelândia pelo seu apoio à PNTL através do Programa de Apoio ao Policiamento Comunitário. Assim também agradecemos ao governo da Indonésia pela boa cooperação que tem tido com a PNTL. Termino fazendo votos para que as insígnias hoje recebidas sejam não apenas símbolos de reconhecimento pelo passado, mas compromissos com um futuro de excelência, integridade, disciplina e dedicação ao povo timorense. A vós, membros da PNTL, peço-vos que continuem a ser um motivo de orgulho para as vossas comunidades e familiares. Continuem a inspirar a todos os timorenses para o desenvolvimento de uma sociedade pacífica, tolerante e próspera, sonhada há mais de 25 anos. Your Excellencies, ladies and gentlemen, I am confident that today marks not the conclusion of a process, but the beginning of a new era for the PNTL, an era in which a renewed and strengthened command structure ensures greater preparedness to face institutional and national challenges, including those arising from our integration into organizations such as ASEAN and other multilateral bodies, an era that brings improvements in planning, capacity raising, training, improvement in planning capacity, training and resource management adapted to a rapidly changing world where challenges evolve in unpredictable way, and an era of better crime prevention and enforcement, contributing to increased public trust in democratic institutions, not only through protection and assistance to citizens, but through the steadfast safeguarding of human rights. The country requires not only that PNTL promotes the well-being of its citizens, but also that it draws closer to the people of Timor-Leste and to those who, although not Timorese, reside in our country. Let me remind you, however, that the PNTL does not act alone. Its effectiveness and our national security depend on the coordinated efforts of the state, the government, and the defense and security forces in accordance with the law and the constitution. Moreover, the collaboration of local communities and leaderships is vital to everyone's security. In a spirit of partnership, we must build mutual trust so that all may work together for peace and prosperity in our country. And speaking of partnership, I must express my appreciation to the donor countries and friends who have been indispensable in international cooperation since the PNTL was created. Today, we are celebrating these bonds of historic cooperation that have enabled us to develop and empower our police forces. I am particularly grateful for the GNR's presence at this celebration and endorse the award. For 25 years, the GNR has contributed to peace and stability in the country and to the training of our security forces. The Australian government has also supported the PNTL to strengthen its skills and capacity through the Timor-Leste Police Development Program, which has been operating for over 20 years now. Timor-Leste is also grateful to New Zealand for its support to the PNTL through the Community Policing Support Program. And last but not least, we are thankful to Indonesia because of the very good cooperation between our two police. In conclusion, I hope that the insignia awarded today serve not only as symbols of recognition for past achievements, but also as solemn commitments to a future defined by excellency, excellence, integrity, discipline, and dedication to the Timorese people. I urge all members of PNTL to continue being a source of pride to your community and your families. Continue to inspire all Timorese in building a peaceful, tolerant, and prosperous society, the dream we have shared for over 25 years. Excelências, senhoras e senhores, são recursos ne'ebé adequados ba mundu ida ne'ebé iha hela mudansa laran. Ho dezafius oioin ne'ebé ita sei hasoru, no sei mosu ho maneira imprevizivel katak ita la espera, mai oinsá. No mós, era ida ne'ebé hametin prevensaun ne'ebé di'ak liu no kombate ba krime ne'ebé efikás liu, bele kontribui hodi aumenta liután konfiansa iha instituisoens demokrátikas. La'ós de'it liuhusi protesaun no asisténsia ba sidadaun sira, maibé iha prezervasaun direitus umanus. Keta haluha. País ne'e presiza la'ós de'it atu PNTL promove bem-estar sidadaun sira-nian, maibé liuliu atu hakbesik an ba sidadaun timoroan sira no ho ema sira ne'ebé, maski sira la'ós timoroan, sira hela iha ita-nia rai. Ha'u fó hanoin katak PNTL iha servisu, la servisu mesak. Ninia kapasidade fó seguransa nasionál rasik depende ba koordenasaun esforsus husi Estadu, husi governu, no husi Forsas Defeza no Seguransa, tuir lei no Konstituisaun. No ba seguransa ita hotu nian. Importante mós kolaborasaun husi komunidades no lideranças lokais. Iha ambiente parseria ne'ebé permite hametin konfiansa ba malu. No ema hotu-hotu hela bele servisu hamutuk ba pás no ba prosperidade ita-nia rain nian. No ko'alia kona-ba parseria, ha'u la haluha hato'o ha'u-nia apresu ba países doadores no amigus sira hotu, liuhusi kooperasaun internasionál ne'ebé importante tebetebes dezde data kriasaun PNTL. Ohin, ita selebra mós lasus kooperasaun istórika hirak ne'ebé permite dezenvolve no kapasita ita-nia forsas polisiais. Ha'u agradese liuliu ba prezensa husi GNR iha selebrasoens ne'e, no ha'u subskreve ba kondekorasaun ne'ebé fó. Iha tinan 25 nia laran, GNR kontribui ba pás no estabilidade iha país no ba formasaun ba forsas seguransa. Governu Austrália mós apoia PNTL iha fortalesimentu ninia kompeténsia no kapasidade liuhusi programa kona-ba dezenvolvimentu Polísia Timor-Leste ne'ebé funsiona liu ona tinan 20. Timor-Leste mós agradese ba Nova Zelándia ba apoiu ne'ebé fó ba PNTL liuhusi programa apoiu ba polisiamentu komunitáriu. Nune'e mós, ita hakru'uk no hakuak Indonézia ne'ebé iha hatudu mós ona kooperasaun ne'ebé di'ak entre polísia rai rua ne'e nian. Molok atu hakotu, ha'u halo votus atu insígnia sira ne'ebé ohin simu labele sai hanesan de'it símbolus rekoñesimentu ba pasadu, ba kotuk, maibé hanesan kompromisus ba futuru ida ho eselénsia, integridade, dixiplina no dedikasaun ba povu Timor tomak. Ha'u husu ba imi hotu atu kontinua sai hanesan motivu orgullu boot ba imi-nia komunidades no ba imi-nia familiares. Imi tenke kontinua inspira timoroan tomak atu dezenvolve sosiedade ida ne'ebé pasífika, tolerante no próspera, tuir ita-nia mehi tinan 25 liubá. Viva PNTL! Viva! I'm very sorry, I still have 40 pages to read. Thank you very much. Muito obrigado pelas suas preciosas palavras, Excelência. Oração de agradecimento. O comandante das forças em parada manda sentido. Parada! Ari! Ei! Au! Solicitamos ao capelão da PNTL, Reverendo Padre Abril Lopes, para dirigir a oração de agradecimento. Convidamos a mesa de honra e os excelentíssimos convidados para se levantarem. Di'ak, mai ita hasa'e orasaun, hodi Padre, hodi Filho, no hodi Espíritu Santu sira naran. Na'i Santíssima Trindade, Aman, Oan no Espíritu Santu. Hana'i hahi'i ba ita, ba grasa no kbiit tomak ne'ebé ami simu, ba iis-moris Ita-Boot haraik mai ami to'o ohin loron. Loron ida tan Ita-Boot fó nu'udar biban hodi bele moris no hala'o ami-nia knaar nu'udar Ita-Boot nia ilas iha mundu. Ida-ne'e ami agradese ba domin tomak ne'ebé ami simu husi Ita. Na'i Aman Santu, ohin instituisaun PNTL selebra aniversáriu ba dala 25. Ita-Boot kuida no fó ona kbiit ba membru ida-idak to'o loron ida ohin. Haraik nafatin Ita-nia bensaun ba membru ida-idak iha instituisaun ida-ne'e ho sira-nia família. Halo sira sente nafatin Ita-nia prezensa iha sira-nia moris loroloron, ho iis-moris ne'ebé sira iha. Fó nafatin aten-brani ba sira, atu sira ezerse nakonu ho aten-brani, korajen no determinasaun sira-nia knaar. Na'i Maromak, kbiit tomak Na'in. Iha loron aniversáriu ida-ne'e ami harohan ba Ita. Haroman sira ho Ita-nia espíritu matenek. Atu iha sira-nia servisu investigasaun, kombate violénsia, defende inosente sira no aten-brani foti desizaun ne'ebé difisil. Haraik ba sira bom sensu atu prosede ho justisa sein dezvia sira husi di'ak no husi limite sira-nia autoridade. Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot louva ho senturiaun ninia fiar ba Ita-nia kbiit no tulun. Tulun nafatin sira hotu. Atu sira konsiente nafatin ho knaar ne'ebé sira simu iha instituisaun ida-ne'e. Nu'udar konfiansa no responsabilidade ida. Tulun sira sai senturiaun foun iha ami-nia mundu ohin loron. Maromak laran-luak, iha tinan 25 nia laran, buat lubuk ida, esperiénsia moruk no midar, terus no ksolok instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste koko tiha hotu ona. Ba buat di'ak sira tulun atu ema ida-idak bele kuida nafatin. Ba buat ne'ebé ladún di'ak, sai hanesan lisaun hodi hadi'a iha loron sira tuirmai. Tulun membru ida-idak atu konsiente ho knaar no responsabilidade ne'ebé sira simu. Buka haka'as an atu nakonu ho haraik an, hatene servisu hamutuk, rona malu hodi hala'o di'ak liután sira-nia knaar iha loron ohin ba oin. Atu sira konsiente sira-nia an nu'udar sarani no Ita-nia eskolante. Sira bele komporta nu'udar sarani di'ak ida iha sira-nia servisu fatin. Sira-nia prezensa sai nu'udar masin no roman iha sira-nia servisu fatin, hodi tane sa'e no hamorin instituisaun ida-ne'e nia naran iha sosiedade. Ami harohan ne'e hodi ami Na'i Jesus Kristu Ita Oan, be Maromak ho Ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Santo António de Lisboa, padroeiro da PNTL, hodi Padre, hodi Filho, no hodi Espíritu Santu sira naran. Muito obrigado, senhor reverendo. Convidamos a mesa de honra e os excelentíssimos convidados para se sentar. Parada! Descanse! Ari! À vontade. Distintos convidados, minhas senhoras e meus senhores, estão concluídos os discursos e oração de agradecimento. As forças em parada vão desfilar e prestar a continência a Sua Excelência, o Primeiro-Ministro da República Democrática de Timor-Leste, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão e os distintos convidados. O comandante das forças em parada ordena. Parada, harii! Hein, aut! Ombru, aban! Aprezentar, aban! Ombru, aban! Pausu silénsiu, dame licença. Cerimónia aniversário PNTL está concluído. Pede autorização, continua desfile. Parada. Direita, bol. Harii. Em coluna de marcha. Koko. Koko. Loke, loke, loke. Atrás. Filmar. Parada em ronda de frente. Frente! Marcha! Batalhão! Em frente! Marcha! A escrever! A escrever! O Excelentíssimo Comandante-Geral da Polícia Nacional de Timor-Leste, Comissário-Geral Henrique da Costa, tem a honra de convidar Suas Excelências, o Primeiro-Ministro, o Presidente do Parlamento Nacional, o Presidente do Tribunal de Recurso, o Ministro do Interior e o Chefe do Estado-Maior General das F-FDTL, representante do KAPOLRI, representante do Commissioner Australian Federal Police, Comandante-Geral da Guarda Nacional Republicana, para estarem à frente do Pátio da Bandeira para receberem a continência de honra. Batalhão! As forças que vão desfilar são compostas por Bloco de Guiões das Unidades e Órgãos da Polícia Nacional de Timor-Leste. A primeira companhia é composta por um pelotão da Companhia de Operações Especiais, um pelotão do Batalhão da Ordem Pública e um pelotão do Batalhão de Segurança Pessoal, todos da Unidade Especial de Polícia. Parada, na'in kuadrilha, sesar. Batalhão, em conta direta! Ari! A segunda companhia é composta por dois pelotões da Unidades de Patrulhamento de Fronteiras. A terceira companhia é composta por dois pelotões da Unidade Polícia Marítima. Batalhão. Instruções. Vontade. A quarta companhia é composta por um pelotão de polícia de feminino, um pelotão de trânsito e segurança rodoviário. Vamos. A quinta companhia é composta por um pelotão de oficial polícia suku, um pelotão de reserva intervenção rápido. E um pelotão de banda da Polícia Nacional de Timor-Leste. O desfile das forças em parada está concluído. Taka mate. Distintos convidados, minhas senhoras e meus senhores, chegamos ao fim da briosa cerimónia policial em parada. Convidamos todos os presentes a juntarem-se a nós no edifício do Centro de Convenção de Dili para o corte do bolo e o almoço de confraternização comemorativo do 25º aniversário da Polícia Nacional de Timor-Leste. Foi uma honra tê-los conosco. Muito obrigado.